gagah kan. Cewek-cewek awak lah gagah, lah rapi, lah wangi. Aden ko malah. Eh, mandeh. Paja ko lalok ka lalok se karajo, eh. Pian nan kayo. Cewek ah. Contoh yang otak ni ko. Bang. Bang. Payah bana jago di Smackdown, Bang. And his name is John Cena. Fuck, motherfucker. Jago lah, jago. Inyo contoh ah. To ah, kuah. Ada apa? Ada rumah untang, ada lagu inyo contoh ah. Sia abang lah ini ko? Bang, apa dia ko? Awak dik mah. Ini contoh lah. Awak cewek ah. Dik jangan mang ko. Nah, nah. Mana lamo ko? Ka pantai. Mana lamo, tangga jemua ko. Sapa suka nyo tu lah, mangalih lah. Kilo, mah. Pek, Stek. Pai ko. Eh, jadi pek cewek, pakai oto, pek cewek, pakai oto, ah. Lah gagah, kan malah. Eh, mandeh. Tunggu abang sayang. Apa pula lagi ni? Halo. Iya, abang udah jalan ya. Hah? Ndak pula. Jadi kita pergi jalan, abang udah gagah-gagah ni, dek, ah. Deh, mandeh, ah. Udahlah. Putih aja lah kita lagi. Ndak talok dah abang dek ko dah. Tiok pai jalan dek meng-cancel taruih. Eh, mandeh. Ndak jadi pai jalan tu, ko lah gagah-gagah. Ko dicari si Ronald emang, memang adu genyo nak. Baiklah. Mana keluar sekarang? Oh, tu idaman den bana ko. Siapo punyo ko? Wih, gagah suang, Mak. Mangang ko. Situ kah? Lecet. Lecet tu nah. Barisik sih ni. Ni uli doh. Aden ka bacarito ah. Lecet, lecet. Kan ko lah lecet, wah. Tu yang baru ko mah. Aden tu cewek sadang. Ko nak dipai doh. Lah bajanji lah dek inyo, malah gagah-gagah kayak aden ko. Pasal alah aden buek dek inyo. Jadi pai yo, lu mutuih aden. Tomboy ang tu? Dah, aden iyo, aden mah. Hitam stek ya. Jan caliak yo lah, iko peron ko, iko peron ko. Peron apo? Yo. Aden ko impian mano? Aden ko gampang kan, nomor itu. Memang tu di ateh sa-M, 2M. Memang padi ya? Memang padi ya? Memang mantap ya? Hah? Ko dari ketek dari zaman soalnya lain. Ko motor kariang tu ko. Ang oto baru mah, bali lai. Bali lai dah. Eh, sia pai bali? Ang pai bali. Ini dia sadang gundah kalau ndak dana deh ini. Oh, adek. Anak ado, ajak peron ko ah. Ya, ya, peron. Jangan bali aia. Aden pai bali tu, ang pai bali ko. Kalau ang pai bali tu pitih ang. Oh, betul lah tu. Yo, bali tu. Bahaya. Cukuik mah, pai salalai. Iyalah. Hah. Cubo nak mancubo pai. Motor baru, motor lain. bana den ka paiak cewek lah, Bang. Weh, fucking motherfucker. Ini mulak sampai sama jari. Panjang tibo tadi dah waktu tu. Tadi ujan pun mau ya. Ah, kacau. Ujan lah. Eh, lamo paja ko lah ko. Nak ka Solok bali aia ko, yo. Ko nyo paja. Panjang umua paja. Buah ado Honda ko, mah. Eh, lamo dulu, mana? Ha? Ko lagi Nescafe, oh, dating. Oh, dating. Kalau ko Nescafe lah. Ambil lah, wih, sana. Rokok lah. Rokok lah. Tu lah, goreng lah. Ang nak ni, balian dari mana? Bali rokok banyak-banyak. Eh, aku dulu yang bali rokok banyak-banyak. Dia nak aia ko paralu. Eh, peon, apo peon? Ko lah ko. Den, ado mantak urang lah tadi. Mantak. Tahu den tu ado lewat. Ado urang jatuah. Tadi giliang saya lai. Jalan itu. Mana, mana ni? Sakik pinggang dah. Baru bajantak ni mah. Ah, kotor dah nak. Pun rai mantak ni dia. Paja ko duduk dia ya. Mati ya. Abang den, ah. Abang den. Ujang kau. Abang den. Abang kau. Iyo. Iko ang kiro eh. Abang. Paja ko. Paja ko duduk ah. Kawan den, ah. Oh, kawan ang ko. Ah, mari ang. Ni tadi dulu betul ya. Cut, cut. Berakhir pekan cerita kita kali ini dari dunia Ampera telah diceritakan tentang rumah ini yang ditinggalkan orang-orang, sudah diterjemahkan oleh Ari yang menampakkan hantu paralon dan Ki Komedo sudah memasuki arwah daun pisang. Saya dari tim Dunia Baper ingin pamit. Wassalam.